Tikilluaritsi. TikTokimut aamma aallakaatitsiniarlugu eqqarsarama. Immaqa una nuutsinniarsarilaarlugu. Aallakaatitsinini piareersarujorpunga. Taava. Neriuppunga katsornaannguaq. Aallakaatitsinera. Ajoqusertinnagu. Una aaqqissinnaassallugu. Pissanganaq. Naak. Joq. Kattornaannguaq, kattornaannguaq. Maasilaarlugu. Tada. Pisariuk ilaa. Aammalunnimmi immittoorutigisaqattarakku. Piareersarninni pisarnitsitut aamma nikisittorpaa qummut. Aappaa. Aaqqissuarput kattornannguaq. Pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanersusi allakkussiuk. Taava kattornaannguaq. Piareersaanga neriuppunga. Aaqqippoq. Ilaarlu. Alianaattut piareernami taamatut aallakaatitsilereerluni. Nå, soorunami kukkumanngilaq taanna kiisa. Nipaajunngilaq. Neriuppunga. Tada, tada, tada. Hej, Tina. Tinannguaq alianaattusi. Qeqertarsuarmiut. Aamma Anders peqataavoq. Pisarnitsitut. Suminngaanniit malinnaanersusi. Aammaluunniit unakasik. TikTokikkut, Facebookikkullu ataatsikkoorniaraluarama immaqa ilissi kommentarini suna iluarineruisiuk imatut soorlu massakkut livernera imaluunniit tassa imatut paasillugu. Mobiili imatut inissisimatillugu imaluunniit imatut. Sorleq iluarnerua ilissinnut. Taannaana uanga akunnattuungaffigilaarlugu. Ataatsikkut aaqqinniaraluarakku una aamma ikkussiffikasiga aaqqissugassaarpasikkami. Facebookikkut ilissi malinnaagaangassi suna atortarpisiuk. Mobiili imatut sammisitsillugu imaluunniit qanoq taasarpaat napatillugu. Kinguaattuulaartarami taamatut aperigaangama. Taamaammat. Taqqeriulaassavassi. Qullitaajuna massakkut una suliarilaariga. Massakkumut qanoq eqqarsarpisi, Inatsisartut ataatsimiinnerit paasinarpaa, malinnaaffigaasiuk? Pingaarutilinnik susoqarpa? Imaluunniit malinnaaffiginngilisigut napatillugu. All right. Taava. Tassa taanna napatillugu. Iluarineqarnerusarpasimmat. Una torrallarialaassavara. Tattara. Aamma oqitittoorpara. Immaqa taamaatittuuk. Nipaa qulakkiilaarlugu. Tutututu. Naammassiliuk. Nå. Aluukkut ullumikkut. Tassa TikTokikkut, Facebookikkullu aallakaatitsillunga misilaarpara. TikTokimi aallakaatitsinera. Tassa mikrofoni nerrivillu ilanngutilaarlugu. Unalu Facebookimiittoq aamma qulaatungaa pinerullugu inissisimavoq. TikTokimi malinnaasunut kommentarit naluara uggunnut isassanersut imaluunniit una taamaallaat kommentareqarnersoq. Aatsaat napeqqutigisannut Anna Jørgensen akivoq malinnaavugut oqqaannerusariaqarsoraakka aamma Inatsisartut oqqarluttorpassuupput ila tupinnaqaaq. Aammalu iluarsisariallit amerlaqaat suli ingammik aalisartut tungaatigut pissutsit. Amerikaner aamma uagut malinnaavoq. Tassa pisarnitsitut suminngaanniit malinnaanerlusi aammalu arlaat soqutigisarigussiuk immaqa sunarpiaanersoq qulakkeersinnaanngikkaluarlugu taanna imaattulaassavarput. Attaveeruppoq una aappaa. Attavineqqippoq. Nammininnguaq. TikTokki nammineq inuuneqarpasippoq aallakaatitsinera una taava Facebookimiittoq samminerullugu inissisimassaanga. Kisianni tassa Inatsisartut ataatsimiinnerat ingerlarsorsuarpoq. Ullumi pingasunngorneq. Assaa. Taava sisamanngorneq. Taavalu sapaatip akunnera tullia kiserngoruppput. Facebookimiittut immaqa takutissinnaassavakka. Inatsisartut nittartagaat nalunngikkussiuk. Aammaluunniimmi ukua. Taamaappasinnginnamik. Inatsisartut nittartagaat qiviaraanni tassani ullut ataatsimiiffissagut marluupput sisamanngorneq 23. maj taavalu marlunngorneq 28. maj. Taamaasereeruttalu tassa Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat naammassissaaq. Imaannaanngitsorpassuarnik aqqusaagaqarpugut una ataatsimiinneq kisianni skål med vand ilumuuipputit. Ivermik kuisilaariarlunga. Aamma tulliani mikrofoni saavani taanna kuissavara. Kasuutta. Ullumikkut immaqa ilissi apeqqutissasi sammilaassavakka. TikTokimi qangalili aallakaatitsivunga, Facebookimi sapaatip akunnera kingulleq. Kisianni pingaartua uaniikkami ulapingaatsiarnikuulluta akunnattuunganarnikuugami qanoq pitsaanerpaamik aallakaatitsisarsinnaanersugut. Imatut paasillugu Inatsisartuni aamma oqallikkatta annertuumik taamaammat pisariaqartitagut uaniipput. Qaammarsaanerit tassa tusagassiortut nalinginnaasumik tassa isumalluutigineqartarput. Taavalu aamma oqallittarnerit inersuarmi. Taassuma saniatigut innuttaasut qanoq isumaqarnerat Annerusumik aallaaviuneq ajoraluarpoq imatut paasillugu iluareqqusaarnerit politikkimiittussaanngikkaluarput, isummersornerit tassaniittussaapput. Maannamut taamatut isikkoqarpallaanngilaq. Immaqa pingaaruteqalaartoq uani eqqartuigaangatta politikkimik orniginarsassallunga aamma malinnaaneq. Qanoq isumaqarpa, susoqarpa? Naleqqami assigiinngitsorpassuarnik periutsinik takusaqarnikuuvugut, una qullitaagooq aaqqilaarlara. Inngianassusaanik ikisissinnaagakku una imaasinnavara. Taava aamma ingattaatilaarlugu. Iluarneruva TikTokimi qalipaataa. Imaluunniit uanissava. Maani uaniitilaaraanni. Politikkeraangatta inersuarmi inuit ilarpassuisa puiulaartaramikku taqqamani oqallisigisagut kinguneqartarput inunnut. Tassa imatut paasillugu aalisarnermut inatsisissaq akuerineqaqqammivoq. Taavalu immaqa maluginiarsimassavarsi, arlalippassuit, eqqunnginnerarlugit, fake newsernerarlugit assigisaanillu oqaloqattaartut. TikTokimi malinnaasuuguit taava naluara qanoq nutaarsiassat TikTokimi malinnaaffigisassaanersut. Facebookimikkussi amerlanerit Facebookeqarpasipput nutaarsiassaqartitsivik. Nutaarsiassassaqartitsivik Sermitsiaq. Taamatut ateqarunarpoq Facebookimi massakkut. TikTokimi uanga takusaqanngilaat nunatsinniit annerusumik nutaarsiassanik ingerlatitsisut. Kisianni Naja Møller takuara, TikTokimi aamma profileqartoq. Taamaammat neriuppunga assut aamma tusagassiortut TikTokimi peqataasassasut. Ilissi qanoq eqqarsartarpisi tusaraagassigit fake news? Imatut paasillugu fake newsi eqqartorneqangaatsiartoq tassaavoq eqqunngitsunik paasissutiginnarnani kisianni piaaraluni kukkusunik paasitsineq. Imaluunniit qanoq ilissi paasisarpisiuk? Taqqisaataa kommentar Facebookimi tigulaassavara. TikTokimi malinnaasuugut nalunngilaassavarsi tassa nalinginnaasumik, poortornagit immaqa taama taallugu kommentarit tigooqqartarpakka. Naleqqamik tapersersuisuugaanni, tapersersuinngitsuugaanni nalinginnaasumik tassa atuartarpakka, atuaqqaarneq ajorpakka sorliit tigoosunnerlugit imaattorlugit. Kisianni Peter Titussen allappoq: Inatsisartut ataatsimiittarfianni ataqqinninnginnerujussuaq assut ersarippoq. Takusinnaasatsitut issiaviit inoqanngingajattut siuttut ataqqinninnginnerujussui ajuuippoq siunnersuuteqaraangassi illuatuliuttut kisimik oqallittut takusinnaasaratsigit. Immaqa pingaaruteqalaartorujuuvoq tassani, taassallugu. Kukkila takutilaarniarlugu. Una takutilaalersippaa, aammaluunniit fokusi aamma tammassagami. Nuuk. Tassani pingaaruteqalaartorujuuvoq aamma, nalunngissallugu inersuarmi tamatigut issianeq ajorput, politikerit aamma allamik issiasinnaasarput allaffimminni aammalu kaffisortarfimmi. Uani kisianni ullumi maluginiagara uanga aalisarnermut tunngagami. Sapaatip akunnera kingulleq aamma taamatoqqissaaq pivugut. Tassa oqallisigigatsigit, aalisarnermut inatsisissaq immaqa siulliukkaanni naatsunnguamik. Tusagassiortut najuummata Inatsisartut tamangajammik tassaniipput. Ullumikkut, sapaatip akunnera siuliani aamma eqqartuisaartarnitsinni tunngatillugu aamma EU-mut pisassiissutit ullumikkut EU-mut tunniunneqartartut. Oqallisissiaanikuugatsigit, una upernaaq kalaallinut tunniussinnaannginnerigut arsaarnagit pisassanik. Aalisarnermut inatsisissami tassani eqqartorneqarpoq aamma taamatut taannaqqissaaq naalakkersuisunut taanna, inissiivoq oqarlutik EU-mut tunniunneqartartut pisassat kalaallinut tunniunneqassapput. Taamaammat malunnartorujuuvoq oqallikkatta Inuit Ataqatigiit nalugaat qineqqusaarutiginikuullugu taannarpiaq. Tassami aallartikkamik, saqqummiigamik, naamik orniginartinngilaq taamaasinissaq. Naalakkersuisut aalisarnermut inatsimmi peqquneqaqqammerlutik taamaasiortussaallutik. Aamma taamaasiorusunngitsut, nangaasut. Siumukkut nangaasut. Imatut taallugu ersarissumik ataasiinnarluinnaq oqanngilaq, qaa, unitsinniarlik EU-mut tunniunneqartartut, ila ullormiit taamatut pisoqarneq ajorami. Nalunngilara taanna. Kisianni annerusumik inissiffiginagu pipput. Aalisarnermullu inatsit avammut suaarutertik takkuuk kalaallinut ukua tunniuttarniarpugut. Qineqqusaarut torrak. Taava ullumikkut sammigatsigu ISO-mut tunngasoq tassa aalisartunut piniartunullu atukkiisinnaanermut periarfissaq. Jens Napaattuup qaqilertunga tassa aatsaannaq Piitap taakkartunga immaqa taanna pisat, una censurereraluarpaa immaqa uani immat. Tammarpoq. Tada! Tada! Kukkilaammik pissarserusukkussi. TikTokimiikkussi, Facebookimiikkussi. Hans Peter Kleemann, TikTokikkut. Nassaarisinnaagussiuk, allaffiginiarsiuk. Allaannassaasi, Piilipajuk Kukkilaamminngooq. Piilipajuk Kukkilaamminngooq. Aamma Facebookimi. Hans Peter Kleemannip taqqamani uaniluunniit taggersinnaavarsi. Asuuk, immaqa Facebookikkut taggerlugu ajornakusuulaarpoq. Kisianni Hans Peter Kleemann nassaarisinnaagussiuk, Kukkilaammik kissaateqarlusi, allaffiginiarsiuk. Taamaammat qangamita taamatut inissiigatta ila pinnatassaarinnguamik taamaattumik. Allaqqavoq Naalagaaffik Kalaallit Nunaat taavalu illuatungaani soorunami Naleraq. Kisianni ullumikkut eqqartugarput tassaavoq, aana, alai. Allakkaluaraat, ammaluunniit takusinnaannginnakku kommentarikasiit sangatak, qilaaritsi. Naammita. Naammita. Kommentarinukua uanga takusinnaanngikkikka ajoraluartumik TikTokimi. Uanga takusinnaanngikkikka. Nuisinnaanngillat. Okay. Qujanarsuaq Aase Hansen. Ikiulaaraanngaanna TikTokikkut. Kisianni Hans Peter Kleemann nassaarisinnaagussiuk soorlumi TikTokikkut aamma. Allaffiginiarsiuk. Aamma Facebookikkut Kukkilaammik perusussagussi. Taava apeqqutaaginnarpoq Nuummiinnersusi sineriammiluunniit. Sineriammiikkussi qanortoq imaattoq nassiulli. Ujartussavaajuluunniit. Hans Peter sanatinnikuugamigit taaliulaartorujuugamik. Uanga una nuannaalaartorujuuara Naalagaaffik Kalaallit Nunaat. Anguniagaqanngikkaanni aamma ila ingerlariarfissaannginnami. Sumut killippugut. Kommentarit tulleriiaapput, Facebookikkut utoqqatserpunga. Uani TikTokikkut nuisinnaannginnerat Aase Hansenip allaaserivaa. Tassa ilumuuissorpoq. Uani saneraatungaani uanga takusinnaarpasippakka kisianni uani TikTokki taanna nuisinnaanatik. Aatsaannaq Peter Titussen allappoq taava aana Helene Sofie Sandgren aamma allappoq. Titus allataa atuakkat taperserneqaaq. Qinikkat minnerunngitsumik siuttut oqalliffimmi imaluunniit, qanoruna? Illuatungiliuttunut pissuserinnerusariaqavissorput soorlu, atertaaneqarpoq ajugaarusulernermini nipangersaasarnera tusaallugu tujorminaqaaq. Tassa imaannaanngitsorujummik killiffeqalaartarpoq, atitaajukua imaatulaarikka. Immaqa taakku tikinngitsuulaariarlugu, qanoq oqassuunga. Kommentarini tassa. Siullermik taalaassavara. Uani YouTubemi aammalu Naleqqap Facebookiani, uangalu Facebookinni aallakaatitsivunga. Una TikTokimi aallakaatitsivoq. Taqqamani, how are you? Pele Broberg. Aallakaatitsivigivaat tassani. Uanga aamma ikku. Peter Petersen, hej. Halaj. TikTokimi nipaa ajunngilaq usi. Taanna apeqqutigilaarniarlugu. Taava TikTok iliasi. Facebookimi Pilutaq Lennert allappoq. Kiisami una Siumukkut Free Association paasilersimagaat ilami saqqummiuteqqaarakku illaatiginnikuummatsit. Ja. Ilimanarlu qineqqusaarnerup tulliani namminiilivinnissaa qitiunerpaassasoq. Kuusaallu IA plus Siumukkullu nammineq isumassarsiorfittut atorluassavaat. Immaqa imatut oqaasertalaarusuppara Pilutaq taanna taasa. Isumaqarpat partiit anginerit marluk namminiilivinnissaq kiisami piumalissagaat ajorinngilara. Isumassarsiuffigerusukkuninga takanna. Naalliunnartuali uaniikkami. Massakkumut takusakka malillugit. Ataaseq allattoqaa poortornermut taaginnartaruk. Ileqqorissaarniarsarigaluartoq maani akisinnaannginnamik. Kisianni aamma inersuarmi oqaatiginikuusakka immaqa taaginnassavakka. Ajuusaarnartua uaniittarami qineqqusaarutitut isumassarsioriarlutik atortaramikkit. Allaat inersuarmi aamma Jens Napaattuup, taava aamma ullumi, ullumiua. Ullut sukkanermik utoqqatserpunga ullut arlaat nammineq partiit anginerit marluk ajortulioriarlutik qineqqusaarutigissavaat ajortuliatik aaqqinnissaat. Isumaqanngilaq uanga kukkuneq ajortunga. Naleqqami aamma soorlu 2018-imi taaseqataavugut, pinngitsaaliissummik katersuussataatitaanermut inatsimmut atulersitsinissamik. Naleqqami kisiartaavoq ataaseq, 2015-imiugunarpoq. Taamatut aalajangigarneqarmat taamaasiorniarlutik. Tassani Per Rosing Petersen oqaatigivaa kisiartaalluni naamik ukorsiinnguinaat tulluanngilaq. Taamaammat kukkusinnaatitaavugut ajunngilaq. Naalliunnartuali namminiilivinnissaq eqqartortillugu unaagami. Oqarluartaarutit atorneqartut amerlaqigamik. Soorlu ullut tamaasa namminiilivinnissamut qanilliartorpugut. Naalagaaffinngoriartornitsinni ila isumaliortitsigamik ingerlasoqartoq tassunga ingerlaniarluni. Ullut tamaviisa nalunaarutigineqannginnera danskinut paragraf 21 massakkut atorniarparput. Ingerlariaqqittoqarneq ajorpoq. Taava pissutsit pioreersut ingerlateriartarpaat. Taamaammat aamma uagut tapersiisinnaanngilagut paragraf 21 qanoq atorneqarsinnaanerani qulaajaasoqassasoq, imatut nalunaarusiortoqassasoq. Nalunngereerpagut. Namminersornermut inatsimmi allaqqapput. Allaat takusinnaalereerparput, inatsisilerituujunngikkaanni tunngaviusumik inatsisissaq immaqa siunnersuutaanikoq paasisassaanngitsoq. Sooq ajorsarfissatsinnik suliaqaannavikkami inorsittaarineq atorlugu inissisimasaramik. Nalunngivippara partiini anginerni ilaanni aamma Naleqqatut nipeqartartunik peqalaartartoq, allaallummi ataaseq oqarpoq, naamik peqqissimeeqaarooq Naleqqamiinnikuugami. Uanga paasisinnaavara. Ataasinnguamilluunniit taanna akerlilernianngilara taanna peqqissiminera. Tassami maannamut taakkartugai, malunnarpoq Siumumiinnerusoq, tassa Naleqqamiinngilaq, namminiilivikkusunngikkaanni, Danmarki anigorsinnaanngikkaanni, immaqa Naleqqamiilluni tulluarpallaannginnami. Kasuutta? Allatut taallugu, pimoorussisinnaanngikkaanni namminiilivinnissagut. Siumumi nuannaarluta taava namminiilivinnissaq eqqartorunnaarnikuugaat, naalagaaffinngornissaq eqqartorpaat. Taava tassunga allaat, aluu fra Frederikshavn, aluu. Allaat tassani taakkartorneqarami ila, Tysklanditut, USA-tut, naalagaaffiit, taamatut ataatsimoortut, inissisimarusuttut. Texasi FN-imi ilaasortaanngilaq. California FN-imut ilaasortaanngilaq. Tysklandimi Köln FN-imut ilaasortaanngilaq. Tassami. USA FN-imi ilaasortaavoq. Taassumalu ataaniittut anillassinnaanatik. Tysklandimi aamma taamatoqqissaaq. Taamaammat naalagaaffeqatigiinnivittut inissiiniartuusaarneq namminiilivikkusunnginnermik, aqqutissiuisinnaannginnermik aallaaveqarpoq. Takorluuisinnaannginnermik ajoraluartumik. Kisianni taakku namminneq inissiffigisarumaarpaat qanoq takorloorusunnerlugu taanna. Nuannersuali uaniippoq. 2018-imi uanga qineqqusaarama nuliannguaralu. Pilutap allaaseriarlunga utilaaruma. Ataasinnguarluunniit partiini allaneersoq. Ilalinngilaat Free Association periarfissaasoq. Ataasinnguamilluunniit naamik eqqartorumanngilaat. Massakkut anneroqqusaatilaarpulluunniit, Siumumiit nalelerparput namminiilivikkusunngitsoq. Soqutigivallaanngilarput taassuma naliliinera aammalu partiit iluanni qanoq eqqarsarnersut ikaartarfinni ikuallaarujoornerat paasilluarsinnaavarput. Tassami assammereernerat malunnarami Siumukkut IA-kkullu qinigaaffiup tulliani aamma ingerlaqqikkusupput. Ataqqivara, annerusumik uanga taanna oqaasissaqarfinngilara. Uanga nalunngiinnarpara suna qineqqusaarutigissallugu. Taavalu uanga killilersueriinngilanga kikkut suleqatiginnginnissaannik. Taanna taakkunaninniarli. Tulleriiaatiinnavipput Facebookimi kommentarit taamaammat tigusipallalaassaanga. Kisianni ilumoorputit, nammineq pigililersutut Free Association piniaraluarunikkuluunniit, nammininnguaq ajunngilaq. Politikkilaarallaat Ulrik Maki allappoq ila. Arne Broberg allappoq. Qaleralittassat umiatsiaararsortut pisassai paatsiveeruppakka 33 tonsiminngooq tununeqassappoq put aammagooq ukiuni tallimat pisarisimasani ukiut pingasut pisaqarnerpaaffik piviususoq soorluuna eqqortoq. Nå, aalisarnermut inatsimmut ajorianngikkussiuk sangulaassaagut. Arnep apeqqutaa uani pingaaruteqaleraami. Siullermik naluara takunerissi Grønlandsbankimiit nalunaarut. Sermitsiamiippoq, atu imatut nuisilaassavara uani. Taava. Ajoraluartumik TikTokimi takutissinnaanngilara kisianni, iluamik nuisilaarlugu. Arne kommentaria milliseqqilaarlugu. Taava uunga nuisilaassavara. Taava. Atuffassilaassaanga Sermitsiamiit. Kalaallisuani allaqqavoq. Aningaaserivik allannguivoq. Aalisarneq aningaasaliiffigeqqinniarpaa. Taava una malugaara aamma Siumukkormiorpaaluit siammarteqattaaraat, takkuu qanormi oqarpugut. Kisiannilu puigulaagaat uani malinnaavigissallugu. Tassa Sermitsiaq alakkarussiuk taakku nutaarsiassartaaniittut pingaaruteqartut, tunngavia uaniikkami. Piumasaqaat siulleq bankimiit piuaannartitsineq, tassa piuluguit innersuussutaa malillugu apparneqaqqaassaaq pisassat. Aqutsiveqarfik 47-mi isumaqarpoq, 17.000, oqarta 18.000 tons missaanut appassasoq. Ajunngilaq. Aatsaat taanna pippat aningaasaleerusupput. Tullia massakkut Arnep apeqqutigisaa 33 tonsigooq imaluunniit ukiuni pingasuni kingullerni pisatit. 33 tons aallaaveqarpoq aningaasaqarnikkut piuaannartitsineq. Tassa imatut imminut akilersinnaassuseqartillugu, aatsaat 33 tonsinik qummut pisassaateqaruit umiatsiaararsortutut taava bankip aningaasaliinissaq orniginartissavaa. Siulleq pisassat appaqqaassapput oqarta 30 tons, 30.000 tonsiniit aqutsiveqarfik 47-mi 17.000, 18.000 tons tungaanut. Piumasaqaat siulleq tullia 33 tons sinnerlugu, pisaqartassaatit imminut akilersinnaasutut, nalilerniarpatit umiatsiaararsortutut. Pingajuat. Taannalu pingaaruteqarpoq uunga apeqqutaanut. Pisassanik tunineqaannarnissat allaqqanngilaq. Kisianni 33 tonsit imminut akilersinnaassutsimik aallaaveqarpoq. Pingajuallu unaavoq ukiuni tallimaasuni pisaqarnerpaaffitit pingasut qinnutigisinnaavatit IUK-tut pinissaat. Tassa isumaqarpoq Uani ukioq ataaseq 10 tonserputit, uani 15 tonserputit, 15 tonserputit, 15 tonserputit, 10 tonserputit. Taava isumaqarpoq. Aajuku pisaqarfitit ukiut pingasut. Taava taakku katiteriarlugit, pingasunik dividererlugu, uani taava 15 tonsiuppat taava. Taava 15 tonsimik IOK-tut pisassaateqarnissat, pisassaateqarsinnaanissat, pisinnaatitaaffigissavat. Taamaasiornermili massakkumut allaqqanngitsoq qassit koruuniissavit taakku piginnissaannut. Taavalu kiffaanngissusereerpoq aqutsisuussaaq, tassa paggatassiinermut sulilaasinnaavutit. Okay. Kisianni paggatassiissutit qassit tonsiussappat, oqareerpunga 30.000 tonsiniit oqarta. Ima ajornannginneruvorluunniit eqqunngitsoq kisitsisit atulaarukkit neriuppunga isumakkeersinnaagassinga. 30.000 tonsiniit 15.000 tonsimik tassa affaannanngorpata. IOK qassiussagamik taakkunaniittut. Taavalu qiviarukku ullumikkut 5 procentiuteqartut, 2 procent missaani, cirka, inississapput. Taakku 5 procentit, 2,5 procentimut inissittussat, ima 2 procenti. 2 procenti ullumikkut 30.000 tonsimiit, 2 procentiussapput 15.000 tonsimiit. Tassa pisassat affaannanngussapput. Taamaammat tunngavia tassa bankip aningaasaliisinnaanera tassani aallaaviuvoq. Taava Naalakkersuisut oqarput naamik pisassat appartinnavianngilagut. Kisianni taava banki aningaasaliiniarnera naatsorsuutaajunnaarami. Banki aatsaat aningaasaliiniarpoq apparujussuarpata pisassat aqutsiveqarfik 47-mi. Tassa taannaana akunnattuunganalaarpoq paasinissaa. Taavalu paggatassiinermiit IOK-mut nuunniaruit qassit koruuniissavit taakku pisaanissaannut. Piuaannartitsiniaratik 30.000 tonsimiitiinnarniarunikkit taava qanoq iliussappat? Qanoq piuaannartitsineq taava illersussavaat? Savaat. Tassa taakkua suli inissinneqanngitsut avammut nalunaarutissaminni. Neriuppunga tassani paasinarnerulaartoq Arne oqaatigisannut. Taava Rosing Brønlund allappoq immaqa TikTok qameriarlugu iluamik sangusaarneq oqalukkuit tassa ilaatigut taanna immaqa malunnalaassagami. Kingusinnerusukkut neriorsorpassi taanna aaqqikkumaarlugu taava TikTokiinnaq aammalu Facebookiinnaq aallakaatitsiffigissallugu. Atuffaqarluttorpassuit. Skål. Atuffarlunneq eqqartorpaat. Aluu, Jens Jørgen Broberg. Aalborgimiit. Michael Brønlund allappoq: Jens Namaattoq, qaaqquniaruk taava skålissavassi. Nuannertaqaasi. Tassa unnummut Jensi aamma oqaloqatigilaarakku uaniikkami aamma killiffipput. Ulapiinnavivikkatta. Oqallisigisassat, isummerfigisassat, piareersarfissat tulleriiaatiinnavikkamik. Jensilu gruppeformanderigatsigu aamma takasiugami. Taamaammat unnummut eqqarsarsimavugut ajunngilaq Jensi friilaarniarlugu aallakaatit tamalaarujussuussaanga. Sermitsiaq AG ullumi allaaseqarpoq quersaarnarluinnartumik. Kommunip A-skatsinik akiligassani puigorsimavaa. Ja, kommuniniitilaassavara taanna. So. ESU qinnuteqarsinnaaneq eqqaaleraluakkat paasilluarusunnaq aataajussannguaq, qaangajakkaluakkat. Imatut inissinnaarusuppara. ESU ullumi eqqartugarput tassaagami aningaasanik tapiissuteqarfigineqarluni, aningaasaniunngitsoq. Jo, aningaasanik. Angallatinut, inuuniutinut tamakkununnga atorneqarsinnaasunik, periarfissanik, siusinnerusukkut atortarneqarnikuusut. Kisianni ullumi oqallisissiaannaagami, marsimili ikkunneqarnikuusoq oqallisissiatut Naleqqaminngaanniit, tassa Jens Namaattuuminngaanniit. Kisianni tassani taava periarfissat tulliat uagut atortussaavarput tassaavoq ukiamut Inatsisartut ataatsimiilerpata aalajangiiffissat siunnersuummik tassani ikkussissaagut. Tassani immaqa kingusinnerulaartukkut eqqartorlualaaginnassavarput. Aluukkut aamma Tasiilami Hans Jonathansen malinnaavoq. Christian Johansen allappoq: Naalagaaffik Danmark isumaqatiginninniaqqaarlugu nunap inuia aatsaat naalagaaffinngorusunnersoq taasoqassava aatsaat. Namminiilivinnissaq eqqartorneqartaarnikuusoq, immaqa takutilaarusinnaagaluarpara, immaqa kingusinnerusukkut taanna takuteqqissavara. Nassuiaqqilluarsinnaavara. Kisianni tunngaviatigut Naalakkersuisut ullumikkut Inatsisartulluunniit oqaannarsinnaapput naalakkersuisuuppata danskinut nalunaarutaarluta uagut namminiilivinniarluta isumaqatiginninniarnerit massakkut aallartikkusuppagut namminersornermi inatsimmi paragraf 21 malillugu. Imaluunniit Inatsisartut oqarsinnaapput nalunngilarpummi naalakkersuisut piumanngitsut taamaasiornissaminnut. Taamaasiorusussimagaluarpata qangali nikeriareeraluarpugut kisianni namminiilivinniartuusaarlutik naalagaaffiusuusaarlutik naalagaaffittut pisussaaffeqarluta taanna eqqartoqattaartarpaat. Taamaammat Inatsisartunit aamma peqqusisinnaavugut taamaasiornitsi. Siorna taamatut allannguutissat siunnersuummi Siumumiit qaqitsusoqaraluarpoq ajoraluartumik Siumup nammineq akerlilerpaa uagut taaseqataagaluartugut tassani. Kisianni taanna immaqa puigulaarutsigu. Taava isumaqarpoq, isumaqatiginninniarnerit aatsaat naammassippata. Taassuma kingunerissavaa Inatsisartunut saqqummiunneqassaami aana inernera imatut isikkoqassaaq namminiilivinnissaq. Inatsisartut akuerinngikkunikku taava isumaqatiginninniarnerit ingerlaqqissapput. Inatsisartut akuerigunikku taava saqqummiunneqassaaq Inatsisartuni aalajangiiffissiat siunnersuut aappaagumut ukiut marluk qaangiuppata, ukiut affat qaangiuppata, taanna inatsisissatut siunnersuummik allaqqassaaq. Ulloq una qaangiuppat innuttaasut taasinneqassapput, piffissarlu una atorneqassaaq taava qaammarsaanermut. Tassani imarisaa aatsaat nassuiarneqassaaq innuttaasunut. Innuttaasut aperisinnaanngilagut isumaqatiginninniarnerup nalaani ilissi qanoq isumaqarpisi una inissisimaffiginissaanut. Isumaqatiginninniarnerit isumaqarput ilarinngisaq akeraq isumaqatiginninniarfigissallugu. Taamaammat Savalimmiuni iliuuserisaat tassaasimavoq, aajuku piumasaqaatigut qanortoq inissitta, uku pisinnaagutsigit aatsaat namminiilivikkusuppugut. Danmarkip tamaat taanna malinnaaffigivaat oqarlugillu, nå, aajuna sanngiiffiat aatsaannguaq imaasippata namminiilivikkusupput, taava taanna tunniukkusunngilarput. Namminiilivinniarnertik unitsippaat. Taamaammat isumaqatiginninniartoqarneq ajorpoq avammut ammasumik suna sanngiiffiginerlugu taariissallugu. Naleqqamit A B C-mik pilersaarutinik peqarpugut imaluunniit Naleqqami Inatsisartuni aammalu Naleqqap siulersuisuuneri ilaasa nalunngisaannik eqqartugaqartarpugut qanoq inississinnaanerluta assigiinngitsunik. Kisianni isumaqatiginninniarnerit aatsaat aallartippata Inatsisartoqatigut naalakkersuisooqataasussat kikkuussagaluarnertut isumaqatiginninniartussat aatsaat tassani eqqartortussaammat matoqqasumik qanoruna una anguniaripput nalunaarutiginerani taavalu isumaqatiginninniarnerit inissiffissarput. Taamaammat una innuttaasut taasitinnerat kingullerpaarpaarpaajuvoq. Sioqqullugu qineqqusaarnermi eqqartorneqartarput Naleqqami suut takorloorpagut. Uagut saqqummiutereernikuuagut ukiut arfinillit matuma siorna Free Association siunnersuutigatsigu. Suli pilersaarutitsinniippoq tassunga aamma ingerlasinnaavugut. Kisianni aamma namminiilivinnissaq pilersaarutitsinniippoq qanoq angusinnaaneripput. Ilaasa ingerlaneroqartarpoq, qanormi ukua akisussaaffiit tigussagassiit, qanormi una una aaqqissagassiuk, tamarmik pilersaarutitaqartarput ullumikkumiit allaanerunngitsumik. Qassit massakkut malinnaasut malugisarpaat danskit nunatsinni nakkutilliineq ingerlakkaat. Annaassiniarneq DR TV-mi isiginnaagarsi kikkut ingerlappaat. Sooruna Siriusi qimussertartoq. Kalaallit qimussersinnaannginnamik. Sooruna danskit sorsuutinik angalasartut imartatsinni nakkutilliillutik taavalu aalisarnermut nakkutilliineq sineriatsinnilu ikiuisarneq ingerlakkaat uagut umiartorsinnaannginnatta. Naamik, taamaasiorneq ajorpugut oqarfigitinnikuugatta ilissi susassarinngilarsi uagut una Kalaallit Nunaat piigamikku Danmark. Taava massakkut soorlu illersornissamut isumaqatigiissumut tunngatillugu aammalu Issiornaakkunilu naalakkersuisuugamali allanngortitara. Kikkut tamarmik soorlu nammineq suliaat. Sakkutuujusussaatitaaneq unitsikkakku oqarfigalugu illukorsinnguina kalaalertumik inuusuttagut danskisut sakkutuutut inissiinnartussaanngilagut. Uagut una ilikkartussaagipput suliarisaat uagut nammineq akisussaaffigilerlugu. Akisussaaffigineq akiligassarinerlu assigiinngitsuugamik marluk. Taama toqqaannaq taalaaginnarsinnaavara. Kisianni nuannersuaq uaniippoq. Ilikkagaqartorpasippaat. Suli partiit anginerit marluk piareersimanngillat, immaqa partiit sinnerit piareersimanngillat, namminneq takorluukkaminnik eqqartuissallutik. Issittumi periusissiami atsioqataanngilagut sooq timitalersuinissaq iluaniinnginnami. Naleqqami siunnersuutigisagut kystvagteqarnissaq, Coast Guard, Issittumi nakkutilliineq allaqqavoq. Qanoq ingerlariarumanngillat arlaanninnguamilluunniit, dansk illersornissamut isumaqatigiissutaanni isumaqatiginninniaqataavugut. Kia soqutigimmagit dansk isumaqatiginninniarnertai? Sooruna maani nunatsinni aalajangertoqarnianngitsoq partiini allani? Qaa uagut nammineersinnaavugut, ilinniartinneqarniarta ukiut tallimat qulit ingerlaneranni naluara qanoq silitiginersoq, qanoq una nakkutilliineq uagut ingerlassinnaaneriput Arktisk Kommando pisariaqanngilaq. Sakkutuujusussaasariaqannginnamik, Islandimi sakkutuujunngillat. USA-miikkatta tassani Maine National Guard pulaarparput, sakkutuut Mainemiittut. Taakku, sunamaana nuna, Makedonia. Makedoniaanngunarpoq. Eqqaamanngilarluunniit Europamiittut arlaat nuna. Aasiit allappoq, TikTok, nå, godnat, aqagu sulisussaagama, sinilluarina, tassa ersigigipput sakkoqannginnatta, naamik, sakkoqanngillat aamma ukua qallunaat maaniittut. Kisianni taannartaa pingaaruteqarpallaannginnami nakkutilliineq taanna pineruarput. Islandermiut aamma sakkoqanngillat annerusumik. Kisianni, tassa taakkuaasiit eqqartoqqilaalerpugut, soorlu taamatut inissisimasut. Maluginiarparpullu assut aalassassutigineqattaartoq aalisarnermut inatsisissaq imaluunniit makku allarpassuit oqaatigiuarlugulu ukua aaqqiivigisinnaanngilagut akisussaaffiginnginnatsigit. Ja. Nipi. Nå. Kommentarinut ingerlaqqilaarpugut, taava neriuppunga Arne taanna aatsaannguaq apeqqutigisannut ersarittoq, nikisittoorakku sumut killinnerlunga, Christiane apeqqutaa taanna tikikkiani namminiilivinnissamut tunngasoq. Taava Anton Zeeb allappoq. Taanna erseqqissaatigineqarnikuuvoq 2000 aallartilaartorli. Ataatsimiinnermi eqqartorneqartumut partiip oqaaseqartitaa kisimi imaluunniit alla sammisamut oqaaseqarusuttoq ataatsimiittarfiani isersimagunik. Allat issiavimminiinngitsut imaanngilaq susaqaratik peqataanngitsut. Nå, aatsaannguaq eqqartugatsinni, soo. Ilumoortortalerujuuvoq taanna. Ikerasammik Nuka Filemonsen aamma peqataavoq. Tassa ajoraluartumik TikTokimi kommentaritai uani ersarinnginnamik. Takunngitsuugaarsimassaguma TikTokimi ajuusaarpunga. Taamaattorli neriuppunga malinnaasinnaasusi. Arne akivoq, paasivakkit kisianni ataatsimiikkassi naalakkersuisoq oqarami pisassanik ungatsiaarsortut tunineqassasut 33 tonsit nalinginnaannaq oqalukkami naalakkersuisut taamaammat aperigikkit. Suu, paasinartorujuuvoq tassa naamik ataqatigiinnginnami oqaatigisaat ajoraluartumik. Karl Christiansen allappoq: Aluu Piili, KANUKOKA-mut tigisartagarput qanoq aaqqinneqarniarpa? Tassami ukiorpaalunngorpoq KANUKOKA-arummat. KANUKOKA-mut, nå, fælleskommunal. Naa, taannaanngilaq, allaavoq. Christian Johansen allappoq: Taava qaqugukkut danskiusuusaartitaaneq atorunnaarsinniarneqassava? Naalagaaffinngorutta aatsaat. Naalagaaffinngornissap tungaanut naamivik. Taanna pingaaruteqalaartorujuuvoq immaqa taassallugu. Aalisarnermut inatsimmi, piniarnermut inatsimmi, atisassarsiorsinnaanermut inatsimmut. Allattungaat tamatigut partiini anginerusuni marlunniit, naalakkersuisuniit, naqissuserneqaqattaartoq tassaavoq kalaaleq kinaassusaanngilaq, pigineqanngilaq. Piumasaqaat allaat Siumukkut oqarliortuusaarlutik taaqattaarpaat inuiaat kalaallit pisuussutigut pigivaat salluuillutik. Toqqaannaq sallupput. Allaqqavoq inuiaqatigiit. Taavalu oqaaseq kalaaleq atorneqarnani. Allaqqavoq maani najugaqarsimasoq ukiut tallimat. Aatsitassarsiornermut ullumi, aatsitassarsiornermut naalakkersuisoq toqqaannaq oqarpoq. Uunga tunngatillugu allaat immikkut pisinnaatitaaffeqarput naalakkersuisut, inatsit avaqqutaarlugu oqanngippunga, immikkut pisinnaatitaaffeqarput oqassallutik, allamik najugaqarnikuugavit taava, aatsitassarsiorsinnaavutit ukiut tallimat maani najugaqarsimanngikkaluarlutik soorlu ilinniarsimaguit. Oqaaserluunniit kalaaleq aamma kalaallisut oqalunngilaq nalunngilara. Kisianni kalaaleq ima inuit oqaaseq atorumanngilaaluunniit. Oqanngilaq kalaaleq Danmarkiliariarluni angerlarpat ingerlaannaq pisinnaatitaaffik pigissavaa. Taanna atorumanngilaaluunniit. Uanga kanngungaara taamaattunik naalakkersuisoqarnissaq. Partiimi aggerfini inuit ataqatigiit oqaaseq inuit atorsinnaanngilaalluunniit. Tupinnaqaaq. Nunap inoqqaavinik suusupajunnittut aatsaat taama malugitigaakka Inuit Ataqatigiinniittut. Tupinnartorujorujuuvoq. Siumut pitsaanerunngillat. Tassani immaqa kisianni tupinnartuugunanngilaq. Kiisa peerpaat una nunatsinni uummateqaruit kalaaliutit bla bla. Naamik, oqaaseq kalaaleq inatsisini massakkut sanaavanni ilaanngivippoq. Nunatsinni ukiut tallimat najugaqaruit. Takornarialerinermut inatsit ukiut tallimat maani najugaqaruit. Piniarnermut inatsit ukiut marluk maani najugaqaruit. Nunatsinni taasiniaruit ukiup affaa maani najugaqaruit danskisut innuttaassuseqarlugit. Sooruna ulorianaqaaq kalaaleq oqaaseq atussallugu. Nalunnginnamik tamarmik maaniittut kalaaliunngitsut. Namminersornermut inatsisimi allaqqavoq inuiaat kalaallit. Danskillu naalakkersuisut aalajangereernikuupput aajuku inatsisit tamalaat, naalagaaffiit tamalaat akornanni isumaqatigiissutaasut malillugit aana malitassaq. Kingoqqisuuneq tassani tunngaviuvoq. Ullumikkut suli kingoqqisuuneq ajortutut isigivaat. Uffa danskisut innuttaassuseqaruit, meerartaaruit, meeqqat sumiluunniit inunngoraluarpat, aamma danskisut innuttaassuseqassasoq allaqqasoq. Ataatat anaanalluunniit danskiuppat, aamma danskisut innuttaassuseqarsinnaatitaavutit tassa. Takinerunngilaq. Nunatsinnili, nej, kalaaliusoqarsinnaanngilaq kingoqqisuunermik aallaavilimmik. Sooq? Taava qallunaat mattutissaagatsigit. Tupinnaraluttuaq. Kasutta. Taava allappoq tassami nunatsinni naalagaanerpaat ataqqisinneqqaartariaqaramik. Ataqqisinneqqaartariaqaramik. Inuit Ataqatigiit Siumullu isumaat milissagutsigu. Utaqqisinneqaqqaartariaqaramik immaqa. Aalisarnermut inatsit, Helene Sofie Sandgreen allappoq. Aalisarnermut inatsit aalajangiinnermi innuttaasut aperineqarsimasinnaasagaluarpat. Imaluunniit Danmark ataaniinnerput pissutaalluni innuttaasut periarfissinneqanngillat. Naamik tassa matoqqasumik peqataatitsinnginnermillu aallaaveqarpoq taanna. Partiit anginerit marluk taakkua tassa suleriusiat. Amerlanerussuteqaratta isumarput tassa taanna. Paasisinnaavara ataavartumik taamatut isummersinnaagaluarpata. Kisianni taamaannginnami. Inuit Ataqatigiinnersut siuttut tusaqattaarnikuugatta oqaloqattaartut, namminiilivissanngilagut innuttaasunut taanna suliassaat, uagut suliassarinngilarput. Kisianni aalisarnermut inatsit eqqartorneqarlugu allallu allanngorusutatik kalaallit ajorsartussanngortillugit inissiiniarnertik suliarigaangamikku, uagut amerlanerussuteqarpugut, uagut qinigaareerpugut, aalajangereerpugut innuttaasut uagut qinerniarluta, taamaammat taamaasiorsinnaavugut. Namminiilivinnerlu taamaasiorsinnaanagu. Taamaammat ataqatigiinngitsorujuugami ukua suliarineqartut. Oi allappoq, PLB. Unngilatinnguakasik. Kakkalluinnarputit 110 procentimik tapersertaarpakkit. Naamik MP aamma oqartoorpunga. Jens Lyberth allarluinnarmik aperivoq. Aluu Thorning Sandgreen TikTokimi. Naleqqap ilisarnaataa Nuukkua qanoq isumaqarpa? Kommentarini eqqoriaarusuppisi? Pele, how are you? Kalaallit Nunaarput aquttussaagaluarpat TikTokimi inuutermilu allappoq, qujanarsuaq. Immaqa qiviaraanni ullumikkut aqunneqarnerput ukiuni kingullerni sanilliullugu ajornanngippalussinnaaqaaq imatut paasillugu ullumikkut taama torinngitsigisumik aqutsisoqartillugu kinaluunniit aqutsisinnaasutut immaqa kiisa nalunerneqarsinnaalerpoq. Kisianni soorunami nalunngilara imaannaanngitsortalerujussuusoq akisussaaffeerujussuullunilu. Luku, qanoq eqqoriassaagaluarpisiuk ilissi? Qanoq isumaqarpa? Lukutoqarput eqqaamavisiuk? Luku una kalaallimik maani, tamakkuninnga pikkoriffilinnik suliarineqarnikuuvoq aallaavigalugulu inussuk aammalu Naleraq. Imatut paasillugu umiartortut taavalu aamma nunami pisuttut, nunami inussuk atorlugu sukkuussanerlutik ilaa aqqutissanik peqartarput uunga nalaangaqarsinnaallutik. Umiartornermi, inussummi aamma atuisinnaapput kisianni aamma Naleqqani peqarput imaasiguma ajornannginnerussaaq paasissallugu. Sumut ingerlasussaanerlutik taakku marluk inissisimapput. Assersuutigalugu soorlu qaqqat marluk inissisimasut imaluunniit Naleqqat makkua umiartornermi atorneqarsinnaasut. Taamaammat suli inussuttut taavalu Naleqqatut isumaqartillugu taakku marluupput qaqortut imminnut inissisimasut. Tassa Lukua taamatut nutarterneqarnikuuvoq. How are you, Pele Broberg? TikTokimi taaneqarpoq. Neriuppunga blandt paasinartoq apeqqummut. Taava Emil Jessen aperivoq, qaqugumaa qinersisoqaqqissava? Tassa Inuit Ataqatigiit aammalu, ai, TikTokimi arlaat nasaleraluarpaanga. Kuka, qujanarsuaq. Aammaluunniit iluamik qiviarluanngitsoorpara tupannermut. How are you, Pele Broberg? Inuit Ataqatigiit Siumukkullu oqareerput aappaagu aatsaat tassa aappaagu januaarip aallaqqaataaniusinnaavoq kisianni pilersaarummik sioqqutisumik qinersisoqassanngippat taava aprilip arfernganni 2025 qinersisoqassaaq. Danmark ernumasoq tusarparput, Jens Jørgen Broberg allappoq Facebookikkut. Danmarkimigooq arealit 98 procentia tammassagamik tassa imaappa? Danmark arealimut EU-mit oorit tigusartagai nungugassammata. Naa taamaaqqissaanngilaq kisianni, soorunami Danmarkip kunngeqarfia. Tassa naalagaaffeqatigiiffimmi taaniartagaat Danmarkip kunngeqarfia millissaaq annertungaatsiartumik ilumoorpoq. Emil Jessen aperivoq, qinnuteqaatigineqarsinnaava kalaalinngornissamut? Naamik, ajoraluartumik tassa ullumikkut kalaaleqanngilaq inatsisitigut. Tassa taanna paatsoorneqalaartartoq aamma oqallisigineqaraangat, kalaaleq nalugunanngilarput kinaanersoq. Akutaasinnaavoq tamakkiisumik kingoqqisut inunnit arlaannilluunniit kisianni inatsisitigut pisinnaatitaaffik taanna suli tunniunneqannginnami. Partiit anginerit marluk piumannginnamikku. Uffa tunngaviusoq kikkut innuttaassuseqarnissaannut naalagaaffinngorutta. Imaanngitsoq naassaanngitsunik taakkuinnaassasoq. Allat aamma soorunami qinnuteqarsinnaapput innuttaassuseqarnissaq uagut inatsisitigut aamma inissikkusukkatsigu. Tassa imaappoq soorlu Danmarkimi. Danmarkiliaruit danskiunak taava qinnuteqarsinnaavutit ukiut arlallit tassaniissinnarlugit piumasaqaatit angugukkit qallunaanngornissarnut. Nalinginnaasuuvoq taanna. Kisianni maani nunatsinni ajullatsitsinaveersaarniarneq annertungaarmat allaat qallunaat nunatsinniittut ajullatsitsinaveersaarniarlugit qallunaat taarusunngilaat. Uffa nunasisut. Qanorluunniit nunarput nuannarigaluarunik taakku pigisussaanngikkaluaramikku inuiaat kalaallinut ilaannginnamik. Qallunaajugamik maanngartut. Aali aamma maanna inunngornikut qallunaanik angajoqqaallit. Tassa nunasisuupput suli. Nunani allani taanna periuseq aamma atuuppoq. Taamaammat kalaalinngornissaq, allattungaanissaq kalaallisut uagut siunnersuutiginikuugaluarparput naak susoqarpa tassa kinguarsaarinerasi tassunga inissippoq. Isumaqarpunga Naleraq. Kommentarit arlallit torrallappaat ukua, Facebookikkut akissutiminni. Johan Kleist allappoq: Air Greenland Cargo pilersinneqarsinnaanera qineqqusaarutigineqarsinnaava mittarfissuartaarnerup kinguneranik? Immaqa imatut uanga taarusunneruara, iluarnerugaluarput allat periarfissikkaluarutsigit killeqannginnerusumik nunatsinni timmisinnaanerannut. Periarfissat tassani amerlatsisarnerat inissaattut akivianut inissinnissaa immaqa ajornannginnerussaagaluarpoq. Ole Frama Nielsen aperivoq: Alu Airlinesimik ikinngutit Kuno ullumikkut qanoq inissisimavisi? Tassami Alu Airlines uanga pilersikkakku taamani Kuno iliserinikuuara suleqatigissallugu. Taassuma kingorna soorunami neqeroortitsinermi Naalakkersuisut piumannginnamikku qulimiguulli anginerit nutaaliat isummerusunnginnamik Disko Line, Air Greenland kingullerlumaasuna Islandermiut Norlandia. Taakkununnga tunniukkusunnikuugamikkit kiffartuussinermi isumaqatigiissut taava aalajangernikuugatta taamani, immaqa uanga aalajangerama ajunngilaq tassa suliffeqarfik pisariaqanngilaq. Matoqqasumik nunarput ingerlakkusunneqarnera Siumumiit aamma taamani malunnarnikuugami. Taamaammat aamma isumaqatigivallaanngilara Air Greenland inerisarneqaqqinnissaa. Killormut isigivarput, avammut pinnguarfittut taanna ujartugassarinngilarput, nunatta iluani pisussaaffilertussaagaluarpagut taakkua. Nunani allaniit inerisaaneq annerusumik atorlugu nunatsinnut. Island ilaarsinnaannginnatsigu. Qanorluunniit piumatigigaluarutta. Air Greenland unammillerteqalissagaluarami Emil Jessen allappoq. Isumaqatigilluinnarpakkit. Qanoq eqqarsarpisi en time, Aluunnguaq Søren Olsen Petersen, Ilulissaniit. Jens Jørgen Brobergimut allatut atuarnermut aallartikkaluariga. Qanoq ilissi isumaqarpisi? Mittarfissuit pilersinneqarnerat kukkunerua? Tassami eqqaaginnarlugu Nuuk anorlerujutsigisoq afløsninger amerlassagamik. Taamani oqallinneq ingerlammat soorlu aalisarnermut inatsit eqqartoratsigu. Paasissutissaat sorliilluunniit saqqummiukkaluaraanni Siumumiit naamik taamaassanngilaq, ilumuunngilaq, taamaanngilaq. Kiisa sungiutiinnarparput qanorluunniit oqaraluaraanni tusarnaarsinnaanngissuseqartut. Mittarfissuit aap kukkunerupput qanorluunniit qiviaraluaraanni imminut akilersinnaassuseqanngillat. Taanna paasereernikuuarput. Tunngavissaat tassaavoq Kangerlussuup matunissaa. Matuniarnikuunagulu oqaloqattaaginnavinnikuullutik. Massakkut piviusut takkukkiartorput. Albatros Travel, Albatrosi pisaanikuuaa hoteli Kangerlussuarmi naluara qassilerneraat. Taakkulu tupigusuuriillutik, kiffartuussinermut isumaqatigiissutinut tunngatillugu Naalakkersuisut nalunaarutigimmassuk, tapertarniarnagu Kangerlussuup ingerlaannarnissaa mittarfittut. Nammineq taanna akilersugarissavaat. Sooq tupappat? Allaqqavoq tunngaviani mittarfimmut inatsimmut. Taanna nalunngilara Siumukkormiut sualummik assut ulapittut qinersisartut annaarusunnagit Qeqqata Kommuniani, imminut akilersinnaatinnagu innuttaasut sineriammiit sinneri tamarmik pilliutigalugit aningaasarpassuarnik ooriffiginiarsaralugu taavalu nuannernerpaaq uanga isumanni taamani uagut naalakkersuisooqataajunnaratta Kim Kielsen Siumumiit nunarput tuniniarlugu aalajangermat Lars Løkkemut. Taamani oqalupput naamik nunarput tuningivipparput massakkut sakkutuut aningaasaliitinniarsaralugit allat pisiaritillugit Kangerlussuaq inissinniarsaralutik naamik suli pigivarpumik oqalullutik allat aningaasalersugaat. Oqarlugit naamik namminiilivissinnaanngilagut nammineq ingerlatsisinnaannginnatta. Illoqarfik, nunaqarfik. Allanut aamma akiligassanngorlugu inissillugu. Ila Ungasillisaarineq namminiilivinnissamik taanna imaannaanngitsorujorujorujuuvoq. Så Inuk Berthelsen Kangerluarsorusummi malinnaavoq. Taali. Helene Sofie Sandgreen aamma allappoq. Uanngaanniit takulaarlugu. Sooruna taama akitsoraluttuinnartoq inuuniarneq ingammik Tunumi. Kisermaassinerp aqqanik suna tamaat utoqqatsissutigineqartarmat. Taavalu akikinnersuisoqannginnami inuuniarnitsinnut kisianni nunarsuarmioqataaneq pingaarnerutillugu killilersuineq annertusarneqarnikuugami. Tassa assersuutigalugu soorlu Greenpeace nutaaq IA-kkut massakkut ingerlatseriaasiat, Paris-aftaliuppat suugaluarpalluunniit soqutiginnginnamikku akitsorsaagaluarunik inuuniarnermik nunarsuarpunngooq qorsuunerunissaa pingaarnerugami. Imminut taakku marluk assortoramik suliat akikinnerulertitsineq tassani isumaqarpoq plastikkit assigiinngitsorpassuillu akikinnerulersitsisartut atorneqarnissaat taavalu qorsuunerunissaq uunngooq nunarsuarput aseruleratsigu nunatsinniit taamaammat uku akisunerit atorlugit inuuniartussaagatta. Taakku imminut massakkut inissisimaffiat eqqunngitsorujorujummik uanga isinni inissisimanera pillugu. Nå, Helene Sofia Sandgreen aatsaannguaq aamma allappoq. Takornariaqarnermut inatsit allannguutissatut siunnersuuteqarsimasoq malinnaannginnama. Nassuiaateqarsinnaavit sooq avataaniit namminersortut pilersaarutiminnut akunnattoorpaluttut sunamita pissutaava? Ja. Pisarnermisut partiit anginerit marluk tusarnaarsinnaassuseqaratik ukiuni kingullerni ingerlatsinerat tassani pissutaavoq. Malinnaasimagaluarunik oqallinnikuuvugut takornariaqarnermut piuaannartitsinermut qulequtserlugu, Delmia piuaannartitsineq, tassani qaqilertorpara ataaseq pingaartorujussuaq malikkumanngisaat. Tassaagami tuluttut ateqartarpoq sustainable tourism, imaluunniit sustainable indigenous tourism. Uagut sustainable indigenous tourism pisariaqartikkaluaratsigu. Tassa kinaassutsitsinnik aamma pisariaqartitsisoq. Nunap inoqqaavi illersorlugit, pingaarnertut inissillugit, takornariaqarnerinermut periuseqarneq. Taamaaliorusunnginnamik, kalaaliorusunnginnamik. Taamaammat una inatsisissap tunngavia ajutuulerneranut aallaaveqarpoq immitsinnut mattulluta allamiut ajoralugit massakkut inissinnialerpoq Siumukkut IA-kkullu. Ukiulli tallimat maanna najugaqarsimaguit taava takornarialerimmi imatut pisinnaavutit. Mittarfissuillu pilersinneranut killormorluinnaq oqalunnikuullutik. Aana naalliunnartua avataaneersunut. Oqarsimasuugutta Sustainable Indigenous Tourism. Kalaallit salliutillugit politikerit tassa partiit anginerit marluk Naalakkersuisut sulisimagaluarpata ataqqisinnaagaluarpaat oqarlugillu aajuku kalaallit suleqatissagut. Qallunaat maanngartut kalaaliorusunnut ajorput. Qallunaajupput, tanngassimaarutigivaat, taakku kunngeqarput. Naalagaaffeqarput. Sooruna eqqarsartartut oqarnaveersarluni naamik kalaallit oqaaseq atornianngilarput. Taava isumaqarsimassagaluarpoq nunatsinni killiliinngitsumik takornarialerinermut ingerlatsisimasinnaasuuppata taava nalunaarsorsimasinnaagaluarpugut kalaallit suliffeqarfiutaat. Takornarissat taava nalussanngilaat, aana kalaallit suliffeqarfiutaat nunap inoqqaavani pigineqartoq taakku uagut alakkarusuppagut. Massakkut maanga tigippata, aana kalaallit suliffeqarfiutaat. Naamik. Inussuk A/S Pituffimmi kiffartuussisoq kalaallit suliffeqarfiutiginngilaat. Kisianni Amerikamiut isumaliorsimapput kalaallit suliffeqarfiutaat maani advokateqarfimmi adresseqarmat. Taamaammat taannaana ajutoorutigeqqalaaraat. TikTokimi Thorning Sandgreen allappoq: Qinersinerup tullia Demokraatit ilissilu neriunnaq. Tassami, aamma paasinartorujuuvoq immaqa aamma massakkut suleqatigillualaartartorujuuvugut illuatungiliuttut gruppit pingasuugaluarlutik, marluugaluarput kisianni illuliuttuuneq allaavoq, naalakkersuisooqataaneq allaavoq, kisianni soorunami suleqatigisinnaavagut kikkulluunniit, kisianni kikkulluunniit uagut suleqatigisinnaarpasinngilaatigut. Tassa ikaartarfinni ikuallaasaqattaarneq pivara. Siumukkut Naleraq suleqatigerusunngilaat ajunngilaq. IA-kkut Naleraq suleqatigerusunngilaat ajunngilaq. Uanga susinnaanngilara ilissi qinersisartut tassa taanna aalajangigassarsi. Kangerlussuaq Danmark pivigaa aperuvoq Kuno Kleist. Pisortatigoortumik naamik. Kisianni uagut aningaasalersornagu pigutta neriorsuisuusaarlutalu, matunianngilarput. Kisianni ilissi qallunaannguit ilissi ukua imaattulaarsigit, illersornissamut ukua imaattulaarsigit. Tassa Siumukkut iluaqqusaarutaat sakkutuunut tunniullugu, neriullutik taava sakkutuut ammatiinnassagaat. Taamaammat aap Danmarkip pigivaa, Kalaallit Nunaat tamaat pigigamikku, pigereeramikku. Kommentarini puigugaqalaarsimavunga naamik. Naggataamik tupinnartoq atimikkassi aalisarnermut inatsisissaq akuerigamikku naalakkersuisoq oqarpoq suliassarooq aallartippaa kingumut sulilertassa sattaaserluni sulineq. Aatsaat taamaattumik sulinermut takuuvunga soorunami timukkut ilungersoraluarput piviusunik sulianik takorusuttut allaanngillat IA Siumullu nunarput pigigaat isertortumik sulipput tupinnaq. Tassa aamma uagut taanna erseqqissarniarsarigaluarparput. Tupinnartorujorujuuvoq aatsaat oqarami isumaqarami massakkut sulilertussaalluni. Uffa inatsisissatut siunnersuutini. Aluu Hans Peter Kleemann, partii allaneersunik soorlu Inatsisartunut ilaasortat naalakkersuisuniluunniit ilaasortanik livertutit malinnaasoqarnikuua, taamaassappat apeqquteqartoqarnikuua allaannarluniluunniit? Malinnaasoqartarpoq. Kisianni aamma neriorsornikuuakka isumassarsiorfigeriartorusukkunik takanna taakkartortarniarnerngillu kikkut malinnaanersut. Taamaammat uanga, soorlu aatsaat aamma oqartunga ajoqinngivippara, politikerit allat isumassarsiummik tillingarlugit nammineq pigigisutut inissikkaangata kisianni, nivinngartorusuppallaanngilakka malinnaagaluarpata. Pingaarnerugami anguniagarput angunissaa, immaqa taamatut oqarunga. Paasinarpa? Taava Søren Olsen Petersen allappoq: Uanga aperila, biologinikuuat aningaasaliiffigigaat. Naamik Siumukkunuku neriuppaluttut, pinngortitaleriiffik aningaasalersoqqikkutsigu pisassagut qaffassagaat. Naammat 160 millioner ukiumut aningaasalersorikkat, aningaasalersoqqinnissaanik, oqariartuuteqartut neriullutik pisassat killisaassanatik aalisartunut. Uffa aalisarnermut inatsit akuereerlugu pisassanik ikinnerusunik inissiisariaqassallutik banki aningaasaleeqataaniarpat. Aporfinni ulikkaavikkama aortumi suliaat. Christian Stark Olsen TikTokimi allappoq: Islandi sanilerput qivialaarutsigu, niuernikkut ingerlalluarput, aali Danmarkimut niueqateqartuunani. Tassa taanna tupinnalaartua nunatsinnilu susinnaanata Danmarkimi pigineqanngikkutta. Sudan nunatsinni taakku Coop Sudanit 49 kronillit maani 7 kronerput, Jens Søren Broberg allappoq Aalborgimiit. Soorlu nunatsinni taama akisutigisut assaa aqqutaa akisusimaq. Eqqaasitsissutigilaassavara tassa nunatsinni partiit sinneri tamarmik peqqusinikuugamik utertitsisarneq Danmarkimi pituttortoq eqqutissallugu. Taamaammat suliffeqarfiit tamavimmik utertitsisarnermik tigusinnaasut, tassami piumasaqaatitaqarami tuniniaasarniaruit, maskiinani qassit millioniugaluarnerpugut annertoorujussuarmik aningaasaliinikuugamik utertitsisarnermut puukunik, atortunik pisisariaqarlutik. Taamaammat taakku aningaasartuutitik niuertuugamik tigoqqittussaagamikkit akia aamma tassaniippoq. Kisianni tupinnarnerpaaq naalakkersuisut salluliorami, taama inatsimmi saqqummiigami, uagut kisiartaavugut oqartugut naamik, akikinnerulersitsinavianngilasi. Taamani neriorsuutigamikku ullumikkut soorlu, juicinut puukut, taakkugooq 6 millioner kaasarfitsinnut nakkartalissapput. Ullumikkugooq akiliutigereeratsigit. Pileriallarigut akia nikinngitsut kisianni qaavatigut pantia ikkuttoq. Taamaammat imaannaanngitsorujunnik inissisimapput, torinngitsorujussuarmik naalakkersuisut ingerlallutik. Biologit Søren Olsen Petersen allaqqippoq: Naalagaanngussamaaleqaat, banki ammaassiumariarmat atukkiinissamut. Ilimagivallaanngilara banki ammassinissaa, aamma ilimagivallaanngilara Siumukkut, timitalersuisinnaanissaat aalisarnermut inatsisissaminnik, pisassanillu appaanissaminnik. Imminnut assortoramik massakkut oqaatigisaat. Kisianni sorleq eqqortuussanersoq takujumaarparput. Karl Kasper Olsen allappoq: Qinersisoqalerpoq taanna periarusitoqaq isiginnaaqqissavarput KNR-imit. Qulequtaq pineqarpat tamarmik assigiimmik oqariartuuteqartarlutik. Suu. Aamma uagut taanna tapersersorparput. Suu. Tassa taamaassapput aasiit. Aperilaa, namminiilivikkaluarutta Naleraq qanoq isumaqarpa kunngeqarfinngussanersoq imaluunniit præsident allallu. Uanga isumaga imaattuulaassavara. Naleraq ujartugaqarnikuuvoq kisianni massakkut partiit tamarmik peqataaffigisaat namminiilivinnissamut takorluuinermi tunngaviusumi inatsisissami siunnersuummi tamaat isumaqatiginngikkaluarlugu kisianni aallaqqaasiutaaniittoq allaqqavoq kunngiitsuuffik, tassa republikki, Islanditut inissisimaffiginissaa partiit peqataasut tamarmik taanna inissisimaffigerpasippaat. Naleqqami allaanerunngilagut kunngiitsuuffittut aamma inissikkusuppunga uanga. Taamaammallu Island ilaarlugu uagut oqariartuutiginikuuarput naaperiaassutaasinnaasoq tassaavoq ilagiinni suli dronning kunngi suugaluarpalluunniit Danmarkimit qullersarigamikku aamma ilagiinni Islandimi aamma taamaassinnaasut. Uanga ilagiit akuuffiginiannginnakkit politikkikkut taakku nammineq suniarnerlutik aalajangertussaagamikku. Neriuppunga taanna paasinartoq. Taavalu republikkiugutta tassa kunngiitsuuffik præsidentit nalinginnaasumik taasarpaat Naalakkersuisut siulittaasunik aamma uagut taaginnarsinnaavarput. Taava Rosing Brønlund allappoq: Kilitsisissaq Naalakkersuisuni ilaasortaq qanoq pineqarpa? Inatsisini unioqqutinnerunngila. Imatut taalaara, suli naammassinngilaq. Tusarfigiumaarparsi. Naammasseriarpat. 160 millioner. Puiunngilagut aningaasaliisarnerusartut ukiumut. Tassa Jens Peter Thoresen, Pinngortitaleriffimmi immaqa eqqartorpaa ilaa. Tassa aningaasarpaalunnik pisarput assigiinngitsorpassuarnut, taamaammat ilumoortortaqarput taanna oqaatigisat. Qanoq ingaasiuk unnummut taamatut live-ilaarnera. TikTokimiittut, Facebookimiittut taamatut inissilaarpakka, soorunami immaqa piareersarnera kusanarnerulaarsimasinnaagaluarpoq, aallartikkamalu ukua pinnguarivallaarnagit. Kisianni tassa killiffimmik uanga aallakaatitsilaarniarlunga taamatut kiisami aallakaatitseqqilaarniarlunga inissiffigisimavara. Unnummut tamaanga killilaarniarpunga, qulingiluanngulerami aqagulu aamma aallarteqqittussaalluta. Taava Jens maqaasinaq Michael Brønlund allappoq, tassa soorlu oqareertunga Jensi aamma aqagumut suliassaqarami taanna freertilaarnikuuara, kisianni aamma Jensilu liveqqittarumaarpugut. Unnummut tamaanga killillunga qujaffigilaarniarpassi. Qujanarujussuaq malinnaagassi. Aammalu neriuppunga oqallinnermut peqataasaqattaassasusi, TikTokimiuuppat, Facebookimiuuppat, unammisitsinerit oqartoqallaalaarpunga. Takkuttoqassaaq, siulersuisuunerni akuersissuteqarnikuupput, nipangerluaannaruma pitsaaneruvoq. Takkuttoqassaaq, Hans Peter Kleemann allaffiginiarisiuk, soqutigiussiuk. Tusaqqiliuk, unnummut qujanarujussuaq.